De rtl gëtt et schonn zanter ville Joren. Wéi en sech entwéckelt huet a wat d'Geschicht dovun ass, konnt een an der Ausstellung Radelux, Ghost of the Villa vum Dominique Santana an der Villa Louvigny gesinn. Zënter dem véierte Mäerz konnt een d'Ausstellung Radio Luxembourg, Ghost of the Villa an der Villa Louvigny besichen. D'Dominique Santana, eng fréier Schülerin aus dem LGE, erkläert kuerz, wéi dës Ausstellung ausgesinn huet a wat d'Geschicht dohannert ass. Wéi ech ugefaangen hunn ze fuerschen iwwer d'Geschicht vu Radio Lëtzebuerg, ass grad dëst Gebai, d'Villa Louvigny, eidel geraumt ginn, well d'Santé erausgeplënnert ass. An dat war dann och eng eemoleg Geleegenheet, fir d'Gebai mat an de Projet anzebannen. After all these years of trying to get to number one, we eventually get there and now the Beatles have knocked us down to number. Also wat mech besonnesch markéiert huet, war einfach den Challenge e Gebai hei, wat e Chantier ass, mat anzebauen a wierklech ze iwwerleeën, ok, wéi kann ech dat Gebai zum Virschäi bréngen. Schafft een och mat immersivem Toun, ne? Also dass dass immersiv, mee dass net mat VR, mee einfach just Kopfhörer. Dat war och wierklech ganz vill Aarbecht, dee ganzen Toundesign an dat muss alles dann synchron sinn mat all den Objeten, déi hei ausgestallt sinn a mat de Projektiounen. An dat huet mech immens markéiert, well mir haten dat e bëssen ënnerschat, wéi vill Aarbecht dohannert stécht. Nous transportons sur le velours. Et ass ganz wichteg, sech Gedanken ze maachen iwwer wéi d'Medien funktionéieren, wéi de System, wéi d'Machtstrukturen vun eise soziale Medien, awer och vun all de Medien allgemeng, wéi dat funktionéiert. An dat kann een hei wierklech gutt entdecken anhand vun diesem analoge Medium, de Radio, wat fir eng Plaz de Radio an der Gesellschaft gespillt huet am Laf vum 20. Joerhonnert. An dat an Zäite wou et nach keen Internet gouf, muss ee sech virstellen. An den siechzeger, siwwenzeger Joren huet dëst Gebai an déi ganz Welt gesent. An et hunn gläichzäiteg Millioune Leit dat selwecht gelauschtert, an dat ouni Internet. Dat ass wierklech schonn immens beandrockend, wann ee sech dat virstellt. An och d'Auditeure vu Radio Lëtzebuerg, zemools vum englesche Service, waren och jonk. An dowéinst ware se och bold a cool. War wierklech einfach flott ze gesinn, wéi e Gebai esou kann esou vill Erënnerunge kann esou triggeren. The makers of a new big fry bar, Picnic Crunchy Turkish Delight and Chocolate Cream invite you to Top 20! Yes, indeedy! And it's a big hi from your DJ BA Barry Orris. Welcome to the show, Top 20 tuners. Wéi d'Ausstellung de Schüler gefall huet, huet d'Liv eis erkläert. Mär huet et wierklech mega gefall, och dass een all déi Saache wierklech héieren huet, wann ee méi no gaangen ass, dass et méi haart ginn ass. War wierklech cool. Wann och där wëllt dës interessant Ausstellung gesinn, da maacht Iech elo bäi, well se gëtt bis den 30 Abrëll verlängert.